Уларыйа турар олоххо киһини тургутар түгэн элбэх. Манна дьиэ кэргэҥҥэ, бэйэҕэ эйэлээх, харыстабыллаах сыһыан олохтуур ордук. Оччотугар хас биирдии киһи мин соҕотох буолбатахпын, бөҕө туруктаахпын диэн санааны олохсутар. Бүгүн аһаҕастык биэриигэ дьиэ кэргэҥҥэ эйэлээх сыһыан туһунан кэпсэтэбит. Ыалдьытым дьиэ кэргэн уйулҕаһыта Лариса Дидимовна Слепцова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Лариса Дидимовнаттан ити бүгүҥҥү кэпсэтиибит тиэмэтин эттибит. Ол онтон саҕалыаххайыҥ дьиэ кэргэҥҥэ бу эйэлээх сыһыаны хайдах олохтуубутуй уонна хаһааҥҥыттан саҕаланыахтааҕый? Эйэлээх олох дьиэ кэргэҥҥэ киһиэхэ тугу биэрэрий? Киһиэхэ ис туруга кини ити ис кута үөскүүр дьиэ кэргэҥҥэ дии оҕо улаатар оҕо сайдар кини эйэлээх эйгэҕэ улаатыахтаах тапталга өйдөбүлгэ дии оччоҕо кини буоллаҕына киһи буола улаатар уонна бу бэйэтин олоҕун эмиэ дьиэ кэргэн оҥостон салгыыр оҕо төрөтөн алаһа дьиэ уотун оттунан диэн курдук дии биһиги ити өбүгэлэрбититтэн кэлбит холобура тылбытыгар өспүтүгэр традициябытыгар барытын тута сылдьабыт дии саха норуотугар өссө туох диэн баар киһини киһи буолан улаатыннары киһиэхэ киһилии сыһыан диэн баар дебат уонна амарах буолуу диэн баар ди ол аата биһиги өбүгэлэрбит эмиэ ону туһанан оҕолорго бэйэ-бэйэлэригэр амарахтык сыһыаны сыаналыыллар эбит ди ол иһин буоллаҕына ол аата бу өйдөбүл биһиги дьиэ кэргэни сайыннарыы уонна буоллаҕына билигин билиҥҥи кэмҥэ дылы тиийэн кэллээдибит да саха киһи киһитэ быһыытынан биһиги билигин тылбытын өспүтүн харыстаан традициябытын эмиэ салгаан норуоппутугун холобура норуоппут аата ааттанан сайдан иһэбит ол гынан баран билигин тылбыт өспүт кыччаата нууччалыы үксэ баран иһэр бытта ол аата тас эйгэ содула эмиэ баар ону балаана били билигин ити үчүгэй баҕайытык харыстыыр туһунан элбэх үлэ бара турар дьон сэргэ билигин сахалыы саҥарар бэйэтин сахалыы хаҥалаах буоллаххына эн били ийэ кута эйиэхэ күүс биэрэр, бэйэҥ айылҕаттан бэриллибит талааныҥ аһаллар, ис кутуҥ бөҕөргүүр буоллаа дии. Тирэхтээх буолар буоллаҕын дии. Тирэх баар буолар, ааха, тирэх баар буолар. Ааха. Оччотугар ити бу икки киһи таптаһан ыал буолла, оҕолоно илик. Бу атын-атын дьиэ кэргэнтэн кэлбит киһи бу иккиэн сүрэхтэрин сүрэхтэринэн таптаһан ыал буолан баран сонно тута саҕалыахтаах буоллахтара. Өссө эрдэттэн оҕо кырардаҕына ол туһунан өйдөбүл баар буоллаҕына дьиэ кэргэнтэн дьиэ кэргэҥҥэ кыра оҕо холобура төрөппүттэрин сыһыанын көрөн мин улааттахпына эмиэ маннык дьиэ кэргэн оҥостон маннык оҕолор оҕолору төрөтөн иитиэм диэн көрөн үөрэнэр көрөн үөрэнэр уонна опыт ылар уонна салгыам диэн сөп уонна өйдөбүл баар буолар мин улааттахпына аҕа киһи буолабын ийэ киһи буолабын уонна онно эрдэттэн бэлэмнэнэр оччоҕо кини бэйэтин дьиэ ыал буолар буоллаҕына, дьиэ кэргэн оҥостор буоллаҕына, нууччалыы эттэххэ осознанно сыһыан оҥорор буоллаҕа да сыһыаны үөскэтэр. Онтон буоллаҕына уонна сыаллаах буолаллар. Эдэр дьоннор сыаллаах буолуохтаахтар. Бу биһиги улахан дьон холобура тоҕо ыал буолуохпутун баҕарабыт, тоҕо бииргэ олоруохпутун баҕарабытый диэн биир сыаллаах буоллахтарына, биир холобура интэриэстээх буоллахтарына кинилэр өйдөһөн, өйөһөн өр сылларга бу дьиэ кэргэни харыстаан, олороллор. Оччоҕо оннук маннык дьиэ кэргэҥҥэ элбэх оҕо төрөөн, үчүгэй баай эйгэ үөскүүр, дьол, саргы баар буолар бу ыалга да. Аха, өйдөбүл баар буолар дьэ. Уонна буоллаҕына туох били дьиэ кэргэн сыаннастара үөскүүллэр маннык бигэргэтэллэр уонна оҕолорго иҥэрэллэр да аха вот Лариса Дидимовна ти бу кэпсии олороҥҥун эн туох диэтин Киһи бу ыал буоллум, дьиэ кэргэн тэринним, оҕолоннум, төрөппүт буоллум диэн барыта нууччалыы эттэххэ осознаннай буолуохтаах диэтин дии. Ол да ылыныахтаах буоллаҕа дии. Өйүнэн санаатынан, осознанно диэн ол аата өйүнэн санаатынан ылыныахтаах. Ол аата мин кимминий, Мин тоҕо дьиэ кэргэн буолуохпун баҕарабыный диэн өйдөбүл баар буолуохтаах. Мин холобура сүүрбэттэн тахса сыл дьиэ кэргэннээх кэргэннэр консультациялыыбын. Ону көрдөхпүнэ ити холобура туохтан кыһырсыытаххарый? Хас биирдии киһи ис туруга иэйээнтэн тутулуктаах дии. Ол аата кини бу буола турар түгэҥҥэ хайдах сыһыаннаһарый диэн да. Холобура биһи мэйиибит харамай мэйиитэ баар ол кини буоллаҕына буола турар түгэҥҥэ хайдах эрэ сыһыаннаһар. Ол аата биһи бу түгэн миэхэ сөптөөх ту сөбө суохту диэн уонна ис туругун туһунан кэпсиир холобура да. Ону буоллаҕына сөптөөхтүк билиэххэ наада да билэ үөрэниэххэ наада уонна буоллаҕына ис туругу салайына үөрэниэххэ наада холобура кыһырсыыга тириэрдибэххэ сөптөөхтүк кэпсэтэ үөрэниэххэ наада да Холобура көлүөнэлэр араас араастар дии. Холобура уларыта тутуу кэмэ, сэбиэскэй кэм, бу билигин 2000 сыллардар диэн дии. Ол онно биллэн турар киһи өйө-санаата олох атын буолла, сайдыыта да атын, толкуйун олоруута да атын. Бу манна эн холбура тэҥнээн көрдөххө, ити сүрбэ сыл үлэлээбит уопуттаах киһи көрдөххүнэ, дьиэ кэргэн тутаах дьоно, дьахтар уонна эр киһи хайдахтарый, атын атыттар дуо? Билигин дьиэ кэргэн өйдөбүлүн өйдүүллэрэ өссө ордук дуу, харыстыыллара холобура? Маны тэҥнээн көрдөххө, киһи уларыйан иһэр буоллаҕа дии. Олохпут сайдан иһэр, ол аата информациябыт элбиир, дьон киһи билиитэ-көрүүтэ хаҥыыр, элбиир буоллаҕа дии. Ол иһин сыһыаннара эмиэ уларыйар, холобура да, ол гынан баран дьиэ кэргэҥҥэ көрүү эмиэ уларыйар буоллаҕа дии. Билигин арый атын урукку курдук кэм курдук буолбатах холобура да вот ол аата ол сыһыан эмиэ дьайар буоллаа диэбит хайдах дьиэ кэргэн ол гынан баран мин көрдөхпүнэ билигин эдэр дьон наһаа дьиэ кэргэн нэрин наһаа харыстыыллар үчүгэй баайтык сыһыннаһаллар уонна элбэх оҕолоох буола сатыыллар итинник үлэ бара турар ол иһин буоллаҕына билигин элбэх оҕолоох ыал элбэх уонна бала сайдыыга талаһаллар. Талаһаллар. Сайдыыга талаһар киһи наһаа элбэх. Ити уһуйаан туох этэй уйулҕа үөрэҕин билээһин эмиэ элбээн иһэр дии. Уонна оҕолоругар элбэхтик билигин төрөппүттэр элбэхтик бэйэлэрин сыраларын биэрэллэр. Ол аата элбэҕи кинилэр биэрэ сатыыллар бэйэлэрин оҕолорун үөрэттэрэн, сайыннара сатыыллар дии. Ол үчүгэй өттүтэ буолар билиҥҥи кэм. Онтон дьиэ кэргэн уйулҕаһатын өҥөтүнэн төһө туһаналларый билигин? Онно үксүн ким көмөҕө наадыйарый? Ийэ киһи дуу, аҕа дуу? Урут дьахтар киһи кэлэр буоллаҕына билигин эр дьоннор эмиэ кэлэллэр уонна бииргэ кэлэр киһи элбээтэ. Ол аата дьон били сайдан иһэр уонна сөптөөхтүк сыаналыыллар уонна бэйэлэрин били сыһыаннарын өйдүү сатыыллар да туохха сыһалларын ол аата үчүгэй үчүгэйгэ талаһар буоллахтара батта көннөрөн сөптөөхтүк холобура сыһыаннарын уларытыахтарын баҕараллар холобура киһи сыһыана холобура дьиэ кэргэҥҥэ төрөппүттэр сыһыаннара эмиэ уларыйан иһэр, сайдан иһэр. Холобура, маҥнай кинилэр эдэр саастарыгар кэргэннэммит буоллахтарына, тапталынан кэргэннэммит буоллахтарына, холобура, 70 сылынан уже сэттэ эбэтэр 10 сылынан кинилэр уже сыһыаннара уларыйар, уже үлэлэрэ да уларыйар, бэйэлэрэ да уларыйаллар, уже оҕолоохтор. Ол иһин балаан сыһыаннарын эмиэ уларытыахтарын наада. Дии. Ол иһин баллаҕана кинилэр били уйулҕа уйулҕа үлэһиттэригэр эмиэ кэлэллэр. Бу манна бу дьиэ кэргэн иһигэр ото хаста киһи баар буоллаҕа дии. Оҕо, уол, кыыс, ийэ, аҕа. Бу дьон бары бу эйэлээх олоҕу, эйгэни олохтуурга майгыларын көннөрүөхтээхтэр дуо? Үчүгэй ыйытыы. Майгы. Киһи майгыта диэн улаата нууччалайта характер диэн курдук дии. Улаата хас биирдии киһи ураты буолар дии. Оҕо төрөппүт оҕото эмиэ атын буолар. Биир дьиэ кэргэҥҥэ хас тоҕо буоллаҕына бары атын-атын буолаллар дии. Тоҕо диэтэххэ кинилэр атын кэмҥэ төрөөбүт буолаллар. Маҥнайгы оҕо төрөөтөҕүнэ төрөппүттэрэ эдэрдэр, иккис оҕо төрөөтөҕүнэ уже улахан эдьиий убай баар буолар дьэ кыра оҕо төрөөтөҕүнэ элбэх киһи буолар буоллаҕа дьэ ол иһин буоллаҕына манна туох диэн этиэххэ наада харыстабыллаахтык сыһыаннаһан диэн ол аата эмиэ ити осознанный диэн тылга кэлэбит дебат ол аата киһи бэйэ-бэйэтигэр маннык холобура иллээх-эйэлээх ыалга бэйэ-бэйэлэригэр харыстабыллаах сыһыаннаһаллар. Ол аата били атын киһини ис туругун өйдөөн, сыаналаан, кини туругар маннык киирэн, холобура бэйэтин санаатын сөптөөхтүк этинэн, холобура да кыыһыра хайыһы дьыбахха холобура ол аата бэйэтин салайына үөрэнэр буоллаҕа дьыбыт ол буоллаҕына оҕону төрөппүттэр онно үөрэтэллэр холобура төрөппүттэр оннук бэйэ-бэйэлэригэр харыстабыллаахтык сыһыаннар буоллахтарына оҕо көрөр аҕа киһи ийэтигэр били аҕа киһи ийэлэригэр үчүгэй сыһыаннаах буоллаҕына убаастыыр буоллаҕына кыра оҕолор эмиэ уолаттар кэлин эмиэ дьахтарга оннук сыһыаннаһаллар дии ол иһин буоллаҕына холобурунан үөрэтэбит тылынан эрэ буолбакка холобура маннык сыыһалар баар буолаллар холобура төрөппүттэри кытта билиги үлэлиибин онно оҕо туох эрэ холобура сыыһаны оҥордоҕуна улахан дьон кыыһыраллар дии ол аата кыыһырбыт кыыһырар буоллахтарына ол аата кинилэр бэйэлэрэ тулуйан өйдөөн көмөлөһөр кыахтара суохтарын көрдөрөллөр кыыһырар буоллахтарына оччоҕо оҕо бу кэмҥэ көмө ылбат уонна өйдөөбөт кэлин хайдах бу маннык түгэҥҥэ мин оччоҕо буолабыный диэн сөп. Ол иһин буоллаҕа улахан киһи улахан киһи курдук туттунуохтаах. Улахан киһи буоллаҕына кыра оҕоҕо опыттаах киһи буолар, олоҕу олорбут киһи буолар, муударай буолар. Ол иһин буоллаҕына мындыр диэн дии. Ол иһин кини хас сырыы аайы кыыһырааһын бэйэтэ билиниэхтээх туохтан кыыһырарын. Дии. Ол аата оҕо куһаҕан буолбатах. Ол аата бу түгэн киниэхэ тоҕо эрэ ыарахан. Тоҕо кини бу ыарахан түгэни кыайан тулуйбатый диэн. Тоҕо диэтэххэ, атын киһиттэн киһи кыырыһы кыыһырбат. Да, ол аата хас биирдии киһи бэйэтин кыыһырааһынын биричиинэтэ бэйэтигэр сытар. Дии, ону кини бэйэтэ Бу түгэҥҥэ кыаҕа суох буолан кыаҕа суоҕун көрдөрөр. Ол иһин улахан дьоннор бэйэлэрин ити майгыларын бэйэлэрэ туттунан, туттунан диэн били нууччалыйта сдерживание диэн буолуохтаах, контроль диэн буолуохтаах, именно салайыныы диэн буолуохтаах. Салайынан, ол аат салайынар буоллаҕына, ол аата киһи бэйэтин сыалын билэр. Мин билигин кимминий? Мин билигин аҕабын, эбэтэр мин билигин ийэбин. Билигин туох буола турар? Билигин аттыбар оҕо баар, тоҕо бу оҕо мин оҕом туохтан хомойдо, туохтан кыһырда, мин билигин ийэ быһыытынан хайдах киниэхэ көмөлөһүөхпүнүй сөп сөбүй диэн бэйэтигэр ыйыттаҕына төбөтүгэр барыта кэлэр. Ол аата хас биирдии киһи холобура бэйэтигэр көмөлөһөр кыахтаах. Хас биирдии киһи сөптөөхтүк оннук толкуйдаан уонна холобура. Куттанартан куттаммакка көмөлөһүөн сөп. Билигин төрөппүт оҕону иитиитигэр маннык диэн өйдөбүл баар нууччалыы эттэххэ гиперопека диэн. Ол бу мин оҕобун тулалыыр эйгэттэн харыстыыбын ис сүрэхпиттэн. Бу хайдах маннык түгэҥҥэ оҕоҕо куһаҕан буолбат гына куһаҕан дьайыылаах буолбатын курдук гына киһи аһары барбакка бэйэтин хайдах хонтуруолланыахтааҕый ити хас сааһыттан холобура оҕо хас сааһыттан төрөппүт ону көрөн саҕалаан толкуйдуохтааҕый Саамай хөп ыйытыы тоҕо диэтэххэ гиперопека баар курдук билигин хөп кыра эрдэхтэриттэн тоҕо итинник буоларый улахан холобура ийэлэр оннук гиперопека баар буолааччы ийэлэргэ ийэлэр буоллаҕына бэйэлэрин кутталларын били тревога диэн дии эбэтэр бэйэлэрэ оҕо инникитин санаан туран холобура бу маннык куһаҕан буолуо диэн били куттан эрдэттэн куһаҕан санаалар киниэхэ кэлэр буоллахтарына кини наар били куттанар долгуйар оҕо туһугар уонна үчүгэй оҥоро сатыыр ол үчүгэй оҥоро сатаабыта киниэхэ атынынан төннөр курдук дии. Тоҕо диэтэххэ оҕо бэйэтин олоҕун кыайан олорбот курдук буолар. Ол аата оҕо бэйэтин салайына үөрэммэт. Улахан киһи, ийэ киһи эппиэтин кини санаатыгар сөптөөх курдук сүбэни биэрэр. Оттон кини оҕо билигин ис туругун, ол аата ылыммат курдук буолар. Ол иһин ийэ киһи оҕотун били кэтээн көрөн, өйдөөн кини ис кута хайдаҕай, ис туруга хайдаҕай тоҕо кини билигин мунчаарда били санаарҕаата эбит туохтан кыыһырда диэн курдук да онно били сөптөөхтүк көмөлөһүөхтээх дии уонна кини олоҕор тэҥҥэ улахан киһи курдук көмө баар буолуохтаах. Ол аата тирэх курдук. Ол оҕо мин ийэлээхпин эбэтэр аҕалаахпын наада буоллаҕына кинилэр миэхэ сүбэлиэхтэрэ, амалыахтара да. Ол аата оҕо бэйэтэ кэлиэн сөп. Ыйыттаҕына, холобура, көмөлөһөр улахан киһи дии. Онтон кыра эрдэҕинэ, холобура, кыра сааһыттан, холобура, 2-3 сааһыттан уже оҕо самостоятельнай буола үөрэтиэххэ наада оҕону дии бэйэтэ оҥоруохтаах. Ол оҥорорун кини кини оннугар оҥорбокко үлэҕэ үөрэтиэххэ наада. Үлэннэн оҕо бэйэтин били дьоҕурун билэ үөрэнэр. Кини тугу эрэ боруобалаатаҕына, тугу эрэ били төрөппүттэрин кытта тэҥҥэ үлэлэстэҕинэ, бэйэтин дьоҕурун билинэн, дьэ киниэхэ били бэйэтин туохтуур күүһүрэр, кини санаата күүһүрэр. Мин маны сатыыр эбиппин диэн самооценката бөҕөргүүр буоллаҕа дии. Оҕо хас сааһыттан бу ити этэн аһарбыппыт курдук бэйэтин салайына үөрэниэхтээҕий? Оттон туох тема самостоятельный диэн нууччалыы эмиэ тылынан эттэххэ. Онтон бу оҕо уже бэйэтэ детский саакка сылдьар буоллаҕына үс сааһыттан игин уже тугу эрэ лоскуну тутан бэйэтэ аһыыр, шнурогун бэйэтэ баайынар, таҥаһын таҥнар, сыгынньахтанар, таҥаһын сөпкө уурар үчүгэйдик. Билигин көрдөхпүнэ оннукка ити туох дииллэри социально-бытовой навык дииллэр дии сахалыы эттэххэ оннук онно төрөппүттэр тоҕо эрэ уурбаттар били туохтарын вниманияларын дии ол оҕо буоллаах холобура атаҕын таҥаһын уурда ханна уурбутун онно сытар курдук дии оҕо оҕону итинниккэ холобура бэйэтин көрүнэ үөрэниэхтээх буоллаа дии тоҕо кини бэйэтин көрүнүөхтээҕэ холобура таҥаһын сабын доруобуйатын холобура тииһин суунан холобура таҥаһын бэринэн үчүгэй баайтаҥ оҥорон онно били улахан киһи үөрэтиэхтээх тоҕо кини ону оҥоруохтааҕый диэн оччоҕо кини оҕо бэйэтин били киһи мин уже улаатан иһэбин мин улахан киһи буолан иһэбин мин маны сатыыбын диэн сатабыллаахпын диэн үөрэнэр буолаати он оччоҕо кини бэйэтэ сайдан иһэр били билигин кыратык ити үөрэххэ эрэ охтоллор дии холобур эн үөрэн атынын мин оҥоруом диэн курдук оҕолору ол ол буоллаҕына оҕо оччоҕо үлэҕэ үөрэммэтэҕинэ кини бэйэтин билбэт буоллаҕа дии. Төбөтүнэн эрэ олорор буолар. Ол аата үөрэрин, көтөрүн, кыыһырарын даже төбөтүнэн ылынар курдук. Ис туругун үчүгэйдик билбэт буолар буоллаҕа. Дьиэ кэргэҥҥэ иирсээн тахсар түгэнигэр бу киһи кыыһырсар, то кыыһырсар туох эрэ маннык төрүөтэ баар буоллаҕына, бу түгэнтэн киһи хайдах тахсан барыахтааҕый? Кыыһырсааһын хаһан баҕар баар буолар эп. Ону буоллаҕына улахан кыыһырсааһыҥҥа таһа тиэрдибэт курдук буола үөрэниэххэ наада эп. Кыра тугу эрэ сөбүлээбэтэххин этинэ үөрэниэххэ наада. Холобура, күн аайы туох эрэ тугу эрэ киһи сөбүлээбэт. Холобура да, ханнык баҕар киһи бэйэтэ туспа били привычкалаах буолар дии. Кини холобура биир кэргэҥҥэ дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт буолар атын холобура төрөппүт атын дьиэ кэргэҥҥэ онно холобура тус туһунан сыһыан ол семьяларга ону холобура учуоттуохха наада дии онно буоллаҕына киһи бэйэтэ тугу эрэ холобура сөбүлээбэтэх буоллаҕына этинэ үөрэ ол аата кэпсэтээһин баар буолуохтаах кэпсэппэт буоллахтарына дьон били маннык тууйуллар били кыыһырааһын кыраттан хааланар ону холобура хомотумаары эппэттэр эбэтэр кыыһырсааҥҥа тириэрдимээри эппэттэр тугу эрэ сөбүлээбэтэхтэрин онтуктара буола күн аайы мунньуллар күн аайы туох эрэ сөбүлээбэт бар буоллаҕа дии кыра ол кыраны били улаатыннарымаары киһи этиммэт ону буоллаҕына сөптөөхтүк этинэ үөрэниэххэ наада ол аата киһи Аһаҕас буолуохха наада. Аһаҕас буолуохха наада. Оччоҕо өйдөһөөһүн кэлэр. Оччоҕо атын киһи оннук оҥорбот. Холобура, мин маны маннык сөбүлээбэппин. Или эн маннык оҥордоххуна мин маннык бэйэбин чувствуйдуубун диэтэххэ, атын киһи өйдүүр буоллаа дии, уонна оҥорбот. Мин эн холобура маннык оҥордоххуна миэхэ ордук мин үөрэбин диэн оттон үөрэбин диэтэххэ. Ол аата киһи аһаҕас буоллаҕына бу эрдэттэн бу кыраныыссатын этэр буоллаҕа дии. Кыраныыссатын туруорунар. Туруорар. Онтон холобура этиммэххэ дьаллар төбөлөрүгэр туох баара биллибэт. Онтон кэлэннэр уже ол кыһырбыттара улаатан улаатан гневка тиийэр уонна бэйэлэрин ханнык да киһи кыайан туттуммат оннук туохха тиийдэҕинэ. Дьоннор буоллаҕына кыырса сылдьар кэмнэригэр били тас эрэ өттүн көрөллөр. Ис өттүн ылымматтар уонна элбэх туох хомуллубут буолар били нууччалыы эттэххэ обида диэн курдук дии. Онтуктарын кыайан кыаммакка, кыайан кэпсэппэт болохторугар дылы маннык туох арахсааһын баран хаалар дии. Ол арахсааһыннарын ол иһин ол кэнниттэн дьэ өйдөһөр буоллахтарына уонна бэйэ-бэйэлэригэр подтверждение биэрэ үөрэниэхтээхтэр. Подтверждение диэн ол аата эн мин эйигин сыаналыыбын, мин эйигин өйдүүбүн, истиҥник сыһыаннаһабын уонна эн холобура оҥороргун мин ылынабын уонна сыаналыыбын диэн. Оннук эттэҕинэ ол атын киһи буоллаҕына үөрэр уонна дуоһуйар уонна буоллаҕына туох кэлэрий маннык энергия кэлэр дии. Дьэ оччоҕо дьэ үчүгэй баатык дьахтар киһи минньигэс аһаастыыр, эр киһи дьэ сыалын ситиһэ барар диэбит курдук дии. Хас биирдии киһиттэн оччоҕуна тутулуктаах буоллаҕа. Хас биирдии киһиттэн тутулуктаах. Уонна маннык өссө баар буолааччы. Биир оҕо этэр, мин настроениебыттан дьиэ кэргэн барыта тутулуктаах диэн. Ол аата кини кыһырдаҕына дьон бары эмиэ хомойоллор эбит. Оччоҕо буоллаҕына ол оҕо эппиэтинэс курдук сүгэ сылдьар. Кини ол аата буоллаҕына маннык диэн баар буолааччы холобура эн үөрдэххинэ эрэ мин үөрэбин диэбит курдук. Оннук эмиэ үөрдэх холобура үөрдэҕин атын киһи үөрдэҕинэ эрэ үөрэр буоллахпына ол аата бэйэ-бэйэни кытта маннык наһаа күүстээх сибээс буолар буоллаа дии уонна туох зависимость курдук буолан хаалар дии ол иһин буоллаҕына хас биирдии киһи атын киһиттэн тутулуга суох үөрүүтүн көрдөрө үөрэниэн наада Аны буоллаҕына, оказывается, маннык элбэх төрөппүттэри кытта кэпсэтэн биллэхпинэ, дьоннор үөрүүлэрин даже көрдөрбөттөр эбит. Тоҕо оннук араас санааннан холобура кыра эрдэхтэринэ баҕар наһаа үөрүмэ ытыаҥ дииллэрэ буолуо эбэтэр наһаа үөрдэххинэ туох эрэ буолуо диэн курдук эмиэ итинник санаалар мэһэйдииллэр. Ол иһин балаана киһи туттуна сылдьар. Ол аата кини бэйэтин үөрбүт энергиятын эмиэ дьоҥҥо көрдөрбөт. Итиэттэн саха туга да буолуон сөп буолаа дии. Саха сэмэй диэн этии баар дии. Ол онон даҕаны буолуон сөп буолаа дии. Онтон баҕар Үөрүүтүн көрдөрбүт. Киһи орох түгэҥҥэ кистиигин өссө. Кистиигин. Итиннэкки. Онно курдук эмиэ баар аха. Сол. Онон оччотугар хас биирдии киһи кыһаллыктын дьиэ кэргэҥҥэ эйэлээх олоҕу түстүүргэ кыһаллыахтаах буоллаҕа. Лариса Дидимовна ыҥырыыбын ылынан кэлэн бу сүрдээх суолталаах тиэмэҕэ бэйэн санаан үлэстибиккэр махтал, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө даҕаны оттон маннык тоҕоостоох кэпсэтии эйигин кытта тахсыа диэн эрэнэбин. Махтал. Төһөнөн дьиэ кэргэн бигэ туруктаах буолар даҕаны, оҕо ону көрөн үөрэнэн, эйэлээх олоххо талаһар буолар. Хас да киһи майгылыын сымнаан, таптаһан, харыстаһан, дьиэ кэргэҥҥэ бу эйэлээх олоҕу олохтуур оччотугар ханнык да ыарахаттартан чаҕыйбакка ситиһиилээх, дьоллоох олоҕу түстүүллэр. Этэҥҥэ буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.